wngkha number. Phone ring hama kising kok ya mandra mokol pale ang kasani. Obo hi naigra nang le. Nang no tesi pori ja. Nai nai lor rai bani sik tongna. Ang khe phone sengya, bai khe sanai. Ang man sai de masa. Omono. Omono le? Ha? Omono na? 330. Omono le kubunya? O khijreng ke? Haji. Hello? Lalu da? Lalu edi ba? Bor soi keseng kebo? Tani siri bwlasa wanja sala sabo? Omono bwla. Omo ela sa, sogwi ela sabo? Omono. Omo ela sa, thangya. O baba, omo ya. Ang hacha sa ja. No khodai ko. Iko ma, iko ma. Oda. Sorry ro. Su pona nge boja por chung ro. Tamo wngya ma thanai. Hello, Lalu da. Lalu ngale ang se salo. Are nwng sili di bano. Are class 3 pori phuru nwng bai bel bathai chadi khi kubur laima khe bench o. Ang se. Sinika. Phaigira nogo. Om phone twi samaya jatse. Pas phaigira nwng dara nogo phaidi. Sinale. Phaigira, phaigira dare. Taler di direct phaida nogo. Kam tongo. Omo stai ko sinika ta pura o salo a lalo. An hindu salo bin lalo. Amo ta hindi bonda sin tong sin ta sangkhai da. Phaikhe tong bo. Oi, kola sani talai ke badre, mana asur de. Asur de yar, taler ke jase. Oi, kisa ano kam pele ke le thata. Oh. Twi rok da ka khe yar. Twi rok nang da kisa se ang hachal ni asi him payment tongmani hingke. Do kisa nahari. Oh, hachal payment kisa. Tei bo leng khaba kang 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 khata. Obo than twi nahar bai ni talanyo. Cher twi rok sung nahar loi kre. Than twi nahar bai. Yak le de kata tori yak sui te de. Ya lalo, nung tonai nyo bar bar phel gai. Kunu tong maliya. Rai brok si ma tong si he da. Tamni khe bar bar fail wngya diba, hai wngya nung tak bang sa soi ma tong nang lasa. Abo yar ken ke bengnya kri sing kri homan he diba, da bung pere ja. Ang kok hai si, an chwrai ni bengnya khoroksa bwrwi nya gidi, nung le rai bang khe ba. Da ko. No, nung nagar, nung nagar de. O, nwng nini chwraini kaisinai hai da? Kaisinai. Tamni sasuk jati? Are, bo sao wngkha ba kairdi, kairdi hinwi jalok mang tongo. Kaimari sinai tei ta hinsa, borok saimaya ko ta. Kaisa khe bom tei khe swi hai khe kama tang hinwi amo saimaya ko borok. Amo nwng nai sirkhe khoroksa se. Aw, ma nai lai ni kya? Amono buile sikla tongthok se, tongmani, tongna naio. Bole sikla tongthok ya kare se kaijakmani hapor hamna naio wngkha ba. Siya nang khna lo tombok. Aw. Wana kha tang khe. Bwswk jora lo porijak ba? Talo ek jora se. Nunu kha, kaijakna khe bwswk do bo. E jora pori, e jora si pori si bo. E jora rok hwnkhe wngya ta, komse kom ma jeng pass phano wng nang ta. Nunu kha tabuk komse. Ta kaijak, tam dino kaijakna suna A pass, anna majin pass nango. Pori mani pori hiya, pori ya no. Ufu, e jora pori nai, bo te bwrwi komse kom ma jeng pass phano nang ta. Are yar nwng ta wana dibin bagwi bamtwi bwrwi nyang ba, dui tin bar nok ni kharjak, dui tin bar matric fail, loan ni kotorma. O sorok khujak ya mwkhang kwchak hai. Yom te hinwi ribono gabo bok naini kisa. O dek khikorok ni tisum kosom mwkhang kosom pathra yom te rok sinai ribono. Ahe ata yar, nini bo aswk. Kaijak nang kom te wngnai bo. Bolo bom te bwrwi mana ba, ako hai phe yar. Chamai se kisa kaham nai rdi. O babni omo lai khata. Ang poro kom pori jak phano chwla naithok no bwkhano milikhe khaljak, siklai bo nangya, philok nangya. O, hai se nana, nwng kwchang sing chwla hamjak tongdi khata. Nya yar ang samai nai do, amtwi mai hwnkhe, hai phano chamai je khe ekdom kaham nai di kisa. Pa yar. Chamai kwrwi jarwng nangnai. Pa yar nwng o mare kwrwi phano ta phano hai nina tong tong kho hai da. O yar ang bwsang bwsang sal twi am ta nwng muitu khaijak nang bini mung khe ko Kishan Debbarma. Samai khna le, abo se kisa nwng le kok kwrwngma sai, kisa pai tei hai tei ngo lama no, khe da na? Da khung khe yarang khaisina. Ma khe call khaidi, kaisir sinani waisa wak rijak tong bini bagwi kaisa. Da ko, kan khan do yar, ma khe call khaina. Kaijana no khuda tabo ya tang bino. Kaijana phun maji pas nang diba aphuru porji porji mani sundar kuna mang habai kabla sana. Tang khainai ringma bai nwng le? Ani bwsano kainani chwla naigra de, nwng le raiba hinkhe ba. Buphuru rok le phunukna hwn tong ba, ani yago le ha patro kaham kaham tongo. Jephuru phano tubu de, dati kai hwnna ani se bono. Rang kisa swk ma rwnai ta, norok sai mana, ang to raiba se hinkhe ba. Rwo abo tangwi rwya wngnai, to phano borok kaham rok wngna nangnai ta. Ako chwrai le bwswk jora porijak ba? Oko se 10 jora porijak ta, maidin fail. Oh, hwnkhe do ako ang thangsi wano khe. Do, do, ako. Ang oko mankha khe call khe rwno. Do, do, ako khe. Omo yarno se call khaima nagina. Bo twi. Oh, hello. Oh, yar. Oi, kuyang bwrwi khe mankha. Nong subo twi. Ikong khe khwna thalaiyan ta. Tam hwn phadwi phabat. Da ko khwna phadwi ako. Aro naising tongo na ako. Do, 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 do. Da ko. Ton kha do. Yar. Ho. Teler jakha. Mano le suka na. Tak se sai kor to gar soite soite. Ako nuko. Paima paima ler khe bo nanya nanya thajak sajok ang khe makeup phulai kha. Akon bwrwi joto gusti rok bom tei bongsoro. O ma ekdom kaham se kok bo kwrwng. Haji bo? Ekdom. Taisa bwrwini buma hwnkhe to srandi bwsai kwrwi. Kubui de? Yar gari. Nwng belai ang saimano nwng hwnkhe nwng ani bagwi nai beng saimano. Amni himdi bhaba tini jeska bono swng sinai bo. Ang chajak suka bo chajak phano ang chajak kha himdi. Chabai chabai jra ning nale. Ang so chajak kha. Himdi phaba dori. O bai. O bai. O norok phailai khe tongra dang chatai nai phaigra na khe. Omde chamai je, ha? Hei, tongori. Tam nor sara jani phai ni chamai je nani phai. Oro hai nugani sing sini ka tong nang oro phai khe hai nugan le. Dakon. Bai ang bosi ang bosi. Dakon. Yes man de yar, chamai je no chajak kha. Tini or kalbari fix ni sini cha. Nai phin tong. Herbo. Na. Ndo ni twi rok nung lai gra dang chwrai no nai hai gra na. Takon twi nung na ta. Twi bo kwtwi chamai jing yang le. Nang nai gadi. Ta nang di. Ta nang lai norok. Jing di. Masuk dulu. Da ko twi rok nwng bai kha hwnkhe bai ko nini chamai simi ta nongni a kok bising basa nongni. Gusung chini bo. Akon chamai jelo bokla jora pori khiba. Agoi. Bor sung to yang chwraini sungdi. Chwraini sungna na. Bole bo jora pori khiba. Majin fail. Nwng le jora pori. Akon borok khelo bwswk jora pori khaba. O, bo khe to bo e jora se. O, chugo, chugo. I bo e jora se porijak si, tang khe bo agi chwrai phuru o marble mang thwngwi buini no thangnai. Hwnkhe ta bo kisa torma bai se kai ridi, kai ridi hinwi khe ba tei tamsa. Khe bwrwi bo kaham mankha khe ba chamai bo kaham agoi. Khe mankha khe ba kai sinai tei tamsa he da. Tamya ta hin. Am to kok to haino. Khe nwng kun da sana muchung ko yang nini bwskangni bihirok bai. Bihirok bai. Handa. Baba, ang bo kok sana muchungo, saichung khe sanya ji o. Bo sanam lasa, kok sanam lasa saichung khe. Aw, bongni or boro sana hno. Am sairo to nungno. Do hwnkhe bai ko bong no yang kisa kok sana tei ko norok hamni ko bong kisa kok sana muchungjak hwn kha ba. Do, do, eko sailai di ta. Than bo thani. Wai thalai de, ono bising taha de, olo khe, aing thani. Tamo antal sitar jakha, dehar kosom no bwkha la kuphur se. Ang nono puila no phano hamjakha, nini bagwi athuk kwrwi bai tal khak twi hemya phano, nini bagwi le mano hinmano. Tamo kok nai de, kusung kok se, ale bi kok sasi de, bwkha phatina khe. Tamo kok mai de. Kubui je. Kubui je kok mai yo. O mayo, thili kha. Baba, mama. Tamo klai kisa ba? Two. Kun muksa tongma ta. One, two, three. Is, o chwrai boba hwnwi saiman thang kona ta. Bono tai kai mang lakha. Ya. Ang thwiya. Ang thwiya. Ang thwiya. Ang thwiya, ang thwiya. Oi, sila bitang na tongsa. Ang thwiya, babu. Nongsa, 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 mana no? Ha? Pali nangkha to mare thwngla. Pali nangkha to. Hello, dolok chini video no naithokjak kha kisa like khaidi, subscribe khaidi, tai channel no share khaidi buino rok. Hwnkhe norok kha khai norok jotono kam kwrwng khe holi thwngdi hinwi nai, dol phano thwngdi ta, joto nong dolok bai. Thwngdi to so, chwng tini thwnglai khe kisa aino ta rok bai. To norok nugwi mankha na, to norok tam sana muchung. Hwnkhe norok tei kaham tongdi. Hwnkhe norok o video no naisik tongkhe like, comment, share khaina ta pokdi. Kaham khe sir, kaham khe. Do wngkha do, hai bai khaidi. So hwnkhe tongthok pali kaham khe thwnglaidi, kunu mungsa wngya twi khe thwnglai, kunu mungsa derai twi khe thwnglaidi, kaham khe thwnglaidi ta hai diba na. So hwnkhe chwng khe.